Oh, salah lama kali ya kan. Oke, teman-teman kita udah sampai ya. Coba kameramen pasang. Udah ada suara-suara yang ini ya. Sing ya karena angin tadi ya. Oke. Sini gerimis. Kita langsung ke dalam aja ya. Oke. Tunggu sebelum kita ini berdoa. Oh iya kan, nah, itu selalu lupa. Ayo berdoa. Berdoa. Itu mulai. Bismillah. Amin. Ya. Oke, ceknya sini. Bismillahirrahmanirrahim. Ini betul nih, gini aja. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya sudah sampai ya di pabrik. Ini Dulu bengkel. bengkel Bang. Tapi lama dipakai. Gini aja lah ya. Tebu ya kena sini. Sana rawa ya. Sepatu nih. Kau tengok ya. Kan sesuai dengan ininya kan. Kemarin permintaan netizen apa? Kameramen suruh apa kan? Duduk sekalian ngelilin kan? Iya. Ngelilin terus bunyikan lagu. Iya. Lagu Serungi ya? Iya. Gimana kira-kira nih? Ini kita tempat aja. Di sini kita juga hati-hati ya, soalnya para kru enggak memakai sepatu karena tidak tahu kalau jalurnya dipenuhi rawa seperti ini, karena udah lama sekali memang pabrik ini sekaligus bengkel ya telah terhubungi. Ini kita ya. Sini aja cuma. Itu di situ, tengah-tengah itu, Pak. Nah, sana itu. Ini ngeri, Cuk. Nanti takutnya ngerebang kena kita nih. Sing-singnya. Ya, hujan soalnya kan. Nanti ini kena kita tuh. Di sini aja lah. Agak ke situ sikit lah biar agak ini bisa Semak ya. dari sini.
oseng gantung. Kita karena takut tertiup angin. Ah, sini maksud aku tadi. Boleh. Ada kepala. Kelapa. Kelapa banyak helm. Tapi di sini tidak ada pohon kelapa. Mana kelapa? Oh, helm Helm. Ya, kawan. Udah kita gas, kita mulai. Gimana? Ya biar durasi juga kan, biar nggak kepanjangan. Boleh.